Күн сирин көрдөр бүт күндү ийелерин үле онна тыл бетерене Мария Васильевна Баланованы тогулун сагын томтучу толбудунан ис сүрөхтөрүттөн үйөрөн туран итидик истиңник эгерделилер. Ийебит тыгынча 931 сыллаакка аксыңы сүрбөт оксуз күнүгөр Уруккута Таттар оюунун эхенехилигин ары толоонугар кочо диэн кересирге төрөбүтө. Ағыдойды сәрейтін кемекер тулайы қалын, керес қалжайын дедомығар етілі біте. Майя орты сколатын кәнне, Джокускайдағы Пед институту түгінші 905-6 сыллаққа бітерін химик-биолог ұчутал едетін ұлбыта. Олоғын ұрғығын үйе бүлі сұрғуылығыттан түріттәғ математик ұчутал Семенов Александр Ивановичтың түгінші 905-6 сыллақтың үйе бүліге Исидар Барақапатынан орты сколаға, иккес нөмірдәғ физико-математическай қайысқалақ орты сколаға, Алексеев атынан Республикатағы гимназияға химия ұчуталынан үтес обастақты көлелі әбітәм. Әңкілі соғы өлеті Саха АССР, РСФСР үйерағырыйдың министерстіветін, оны Себескай Союз Наука Академиятын Сибирдағы әделенетін бочотнай грамматаларынан білетін мітен. Кені ағыта үйе бүлі бочотын кені кетігер келлерілі бітен. Слава, материнство, бастақы, икі степеннақ мәтәлілер, Саха Республикатын учительская слава, учуталлар учуталлара білелер қағайына. Үйе бүлі бочоттағы ұлықтағы. Ағыбытынан 5-3 сыл берге жолуақты колырын 6 оғыны төретін, еп біттірі, бағырбыт сір бітігер өреттір біттірі. Білеген бара үрдік өрақтағы өлігейд, жұғын ғыл болын олар орбытығар мақталбыт мұңыра соқ. Тапталлақ күн күбей иебет, әбебет, қос әбебет, әйеген күске де күске сырылатшы сылғы бұд, бейгі тапталбытығыр ойдаран өссі де өр сылларға өрі көті, сүбәлі, амалы сырыттен өтуені түстілілер, оғылыры, күтуеттірі, кейеттірі, сеннірі, онына, қос сеннірі. Кәбәйе ұлығын көкі нәйдеген бочотта ұлықтығы үлі тұл бетерәні Евдокия Сергеевна Гуляеваны тоғу ғуын сағын тулар үбілі дәк күнінен іс сүрәқттен ететік істігінлік әғаддәлілер ұнна манны кәтәлілер. Күнді кейбет, ән оғы сағын төһі дәдой дұғырған кемегер астар ұлыққа табдығын күйінен кейік ене бастыңа бола ұлатын түрәбіт көкуін сайдарғыр үтіе собастақ түкілілен әлбәқ жон қайғабылын мақталын ұлбытын. Бігіне бие соғыны күн сірін көддірін, ұлыққа бейбіт солбұтын еспетін бұлларын, үләхі жон ғылың ұртта бұт бары үтіғын өйдіңбіт, әйеқа сүгірен мақтана бұт. Үтіген кейбітігер сақалмағыны қытанақ дұрубияны, тұқ бар үтіңі, керені, жоллоқ ұлығы, оғылырың сиенлерін, қос сиенлерін сылас тапталларға ұғыттанан, бары бұтығар өйбіл тірек болан өссі да ұғынлық олырғыр бағара бұд. Таптығы кен тұтта бұд, куға бұд сыллы бұд дейін, іс сүрақтан әтәлдер оғылыра сиенлері, қос сиенлері. Ақсыңе аң тұмантымны тігар, сақабыт сірігер, күн ұғыр күне сағаламы тігар, күндітік сыныр соғытық балтын Евдокия Егоровна Тарасованы, ағуын сағын толбыт аңялың күнінен, ейін тұран істіңмік әғарделен, тұғы бар бары кәрене анылар. Евдокия Егоровна салайыр жайыр таланнақ болан, қоту соғыру, үлін арға, әлбәқ нәйлектерге өлелен, әлбәқ өтелерді. Кығалғалаққа кығанан, кыыммады өйен, жон туғығар әлбәқ энергетін әспет салаячы болан, үгіз әлбәқ мақтал білейлерді. Бағарабын өтелерін үйяғын ұхаталларығар, оғылырың, сенлерің, қос сенлерің жолларынан доғуян, дұробайдық, жоллақтық, әтенге оларғыр ден әғарделерін ұйталлар, Кыржағасы жейдер Анна Спиридоновна, Мария Григорьевна, Елизавета Егоровна. Күндітік саныр күн күбей иелерін кәреттен кәрі әбелерін қос әбәтін, Чурапчы нәхілігін ұлықтығы педагогическі үлі бетерәне Татьяна Поликарповна Пенигинаны үбілуйдәк сәттуын 5 сағын тұлбұтынан ететік істіңнік іс сүрәқтіріттен сүгіреен тұран әғарделілер баға сана бастығын анылылар. Бағарабыт керем аны кейбетігер қытанақ дұрубияны, жоллоқ ұхын олығы, ғалжа дені білбәкке оғылырың сиендерің тапталдырға ұғыттанан үйері көті олырығыр. Дилер істің әғаддәні күтті Джокускайттан, Чурапчыттан, Кыргыттара, Күтіеттара, Сиеннере, Қос Сиене.
Kerecem bu sibeki geri demini yeken Ey resmi çerinde lehtiye Sandarar bu saharga Digarın mi hasanatan Elekey kola doğruya İye en kerebe yeğer Sıvas taptalgın ingeryem İye en ütüm aygıga Олоқтоого үле бетерене миллиорацияга үйөтүн тукара энкеле соо үлелебит президент төскө аннылар билетинен нагарадаланмыт арсыя бетерене ты хайстыбатын үлетин бетерене Дмитрий Иннокентьевич Паисеевы 715 сагын толбут үйрүлөгү билүүнен итидик истиңлик агардылан алгысманытын аныллар Бағарабы дейіқа бастың дарубы яны, үтімен үгіз үйріні, ұғын жолла қылығы. Сырдық ұрас мені қалланы, мелджі мечер арғыстанан үйірі көті әтенге сылжаргарден тоқ бар бары үшігейі анылылар қораттан жұрапчыттан павловтар. Тоқсыз қаллантын төлкілінін, ақсыз қаллантын айдарылын, Сәттес қаллантын сиетілден, сәттуын бес аскытын айқалыр, үті маңы үйелән нәқтір бітігер Николай Илларионович Харайбатовқа, Уанна Михаил Иннокентьевич Ефимовқа, Джон Аймақ білгелер бейгігер ойгула құятығар орты дойдуға, ұрайгутнан түспіт өлігі дөқ күнгітінен әғаддебітін әңірді тәқпет болуын,
дииллер. Келенихер саңа жылы беретчеттере буоланыңыт күн жылык сүйінін жоғатын жолу олур биргет сер түннүге иккескет сер быта дуо детен куру кинни битигар уктар тумус туттар эмдей семдей эреттер бит. Экче эрел ыраас сана ыракыымын сахага оңостон олохустун сирдэнихегет. Бул тен бара муннукка ытаабыт, кини апта кабылаңар арахсыбаттыыллар быт. Сахыры карын бардыыла бакка күн айы барыбытын көгүлән, күппит санаабытын күркетен үлүхер өрөкпет актылганын үлүскенин үллестер тылгыт өскүт. Маанытын өй өрөгөйүгер өрүй колубут. Таланылбыт аанялларгыт Ольга Михайловна, Людмила Васильевна, сылас тапталларга ругуттанан жол охуурун жиктетин семеатигит. Кенегаскыт чаттаргытыгар керек эпсен үйелех өйдөбүл булуктун. Саңа үйіммет сылғыт намын тыыннақ, сандар әңірдәқ, нарын насқыл тұрқтақ, ұнығарыңның әйең әрдіғен өрі үмөріген жол ұяланан астын дуден алғыз бағын сығылыңлар, әғірдені күтті кәнеді үрәқ сағыр бұт уалаттара, жүгір мәхәлі сылаба, онна мәхәтчә. Дорогих и любимых родителей, бабушку и дедушку Варвару Николаевну и Николая Николаевича Уйгуровых поздравляют с золотой свадьбой. История нашей счастливой семьи началась в 1971 году. Вы достойно прошли все испытания, заботились друг о друге, воспитали и вырастили дочерей, радуетесь успехам внуков и правнука. Ваш союз прочно скреплен уважением, заботой и благодарностью. С вами пребывают три силы – вера, надежда и любовь. С самыми искренними пожеланиями добра и счастья – Грозовы из Анапы, Скрыбыкины и Холлоховы из Якутска. Сақа сенің дұрғубетін тойгына ұтық табылылақ Марфа Михайловна Винокурованы сәттуын саста құбілөйді күнінен бірге өреммет оғылыру істіңнік өрен тұран әғәдделейілдер. Үрі қалты қамтын үті өрен туылан санаабытың сеттен ден айқалылы бұд. Әлбі қоғы әбәте, олы құйығыр сыджарғын өрі көрібіт. Бұт әтемінен әтәңе сұрыр. Жол сорғытос қойдың ден әғәддетін ұйтар Марфа Михайловнаға Чурапчы спортивный интернат осқолатын 1906-1909 сыллағы бұпуға. Bye.
Бетин күндү эжибитин эягас эбебитин Матриона Христофоровна Чукурованы бу орто туру барандой дуга төрөнүскен сеттун саскын томточу толбут келебелекер дискемнинен эйеге истиң ийилек эхире кагар дебитин тердер битин көңүлледен истиң элжиттерин ынталлар. Bu ürülek ülügün beledir, jara küngünün əğirdelən duran, bihige yigin, oluq qalqaların öydür, tulurdaq, ülühes ki bıgıtınan ürdüktük sığınalıybıt onna maqtanabıt. Gündü Matriona Kristoforovna, aymaq bile canlarım, ügüz atasların doğutturum maqtallarından arlaladan, barcının istin sığınlarından kınattanan, ütüyünü kereni aya, üleli qamsı sırıt. Oğulur görsenlerger durda qaqqa, küs kömü, erillak erkin, taptallak iye, eji, ebe bolağın. Tolkuydağıkın tobula, sınavıkın sargılı sırıttan alğız bastığınan ıgıt. Iğrı ıllaspatın, jan-jağ jaltı xamtın, ütü ıran tuğulan, sınavıtın siten istinden aykallıvıt, onna oğulurum senlerin taptallargar bigenen, össü de oğunluk, jolloğtuk, sühüğün gürbügar sılcan, ülele aqamsa, güz çoğun üyerde sırıt. Eğikin kıtarı setihi settestin, doğuyu doğurdastın, jol sorgu toskoydun, taptıvıt, ken tuttavıt, ıga kuğavıt, sılastık, сырлатчы, сыллы биткен, бүйрен долгуян туран әтәлләр оғылыра Мирияна, Биалина, Александра, Виктория, онны карачан сеннәрә. Күн серін көрдір бі таптыр күнді иелерін, әбелерін, Анна Афанасьевна Кузьминаны, сәттуын саста хүбілуінен іс сүрәқтеріптен әғәрделілер таптыр жоным. Оғылыр күн бі бәйден, иітен, үйреттерен, атақ құдығар тұрыр бұты түйгәрі сергет ие сүгірі біт, мақтал бастыңын әте біт. Оғылырың сиендерің әңістің сүхіңгәр сылас тапталғар, бары түйгәр мақтана біт. Күн күбей ие бітігер, әйіға сәбәбітігер қытанақ дұрубияны, біліңгін құрдық әдерді дұғаны, көктөқ тұруқтақ әтенге сүджәргар бағара біт. Күйіске таптығыбыт, куғабыт, сыллыбыт ген тұран әғәрділерін ұйталлар таптыр кергені Владимир Алексеевич Жарханттан, Чаппандарттан, Нюрбакораттан, Светлы Бөйлектен, Семеновтар, Ивановтар, оннай Игоровтар жекергеттіріп. Сирин керетин белехтэ бит күндү иелерин, эягысты бэлэг эбелерин, тапталлах кергенин, каңалы сулугун бугуннахтах нигилегин олоктоого, Зоя Степановна Никифорованы, сеттон сагын толбуту билүйүнен истинлик агырдылыйлар, күн сирин бары үтүйтүн, керетин, сырдыгын раахын кенеха аныллар. Барбыт тапталыгар, мақталыгар уйдаран ұғынуқ, жаулақтық оларғыр бағарабыт. Бігі тұспытығар кәхамнен, ұлықтақ сөбән аман, атақ саңына соқ көмен, оғарабат тапталың ехен, оңыра соқ мақтана біттен үтені түстіңдер, кергене оғылыры кенеттірі онына сенлері.
Күндүтүк саны рәҗиттерин, ийелерин, әбелерин тыха хайстытын бетерене, абый нәһлигин бочуатта олоктогы Вера Михайловна Никулинаны сәттон сан тул бу дөбүлөйдә күнүнән ис чирәктәрдән әрәбделән таптал мактал кылларын әтәлләр. Чугаз жонун тапталгар уйдаран өссө да бийгини үйөрдө, гыры дени билинмекке дурубай сыжаргар багарабыт. Ген ейлер тылларын италлар абыйттан жокускайттан бирге төрө биттере, уолаттара, кийиттере, сиемдере, сиен балыстара, бир аттара. Кирген эреллер эркин дурда хакка кийетин тапталлар күндү кергенин агаларын эхлерин Николай Михайлович Егоровы 615 сагын толду келебели күнүнөн агырдылан алгыс маанытынан ылдылар.
Bağırabık gen tuttar ki hibi digarı çegeyen çabdik duru biyene. Ügüz üyülüğünü, çıgız çınık sılas sığanları gar biyene. Uğunca Allah oluğu olurur. Aksabat kahamın, uğarabat bolğundun yin, es sürahten mahtana bittiler. Kergene oğuları, kiyete, kütüete, onna senlere. Ülün kün annıgar bar samay kündük ehilerigar Anna Alekseyevna Iremeyevaga 6-5 sağın toları bülüydü kününen küyüste taptalı, barğa mahtalı eten turan eğabdelerin teddeliler. En ügüs sıllarga atı ergen eygetigeren kiles uqtı külelen, üle beterene ergen tuyguna bol butun elbek nağaradalarından bilyeten bitin. Kolboz Patriyapka Operatsiya Siyen Delegatınan tılılı bütün. Üs oğunu törütün, ulatınların elbek siyen taptallak, ebete bu olan siyenlergen körün, küyüs keme bulan olurgor barğa maktal bütün terde bit. En maygın oluqqı mudray körüylerin biyeğe kolubur bu olalılar. Kündük ehibitiger uhun jollo oluğu, Tulkannabat tulağını enchirabet erkeni, durubiyanı bağarabıt, sıllıbıt, uğrubıt diyen ehirek tılları etelder, kergene, oğuluro, kütüyettere, kiyittere, siyenlere. Taptır iyelerin, ağaların, ebelerin, ehelerin Anastasiya Semyonovna Zaharovanı, onna Aleksandr Vasilievich Zaharovı, 6-15 sastırın tolbut ürülağ bülöylerinden ağırdelen, oroy ayqaltılların terdeliler. İstinlik taptır künbütük sanır jommutugar, ilgiri ker ilgen, kırcığı berinmekke, kündü senergit biçerderiger, barıvıt taptalıgar uguttanan, aymaq bile jommutu tıktavılın ılan, oluqqut össek erkeyen, össe doğunluk, jolluqtuk olurur gütugar bağırabıt. Kurutun biyağı anır aqsabat kıhamnigit, eyağa sığınır, bolğum toğut, öybül tırak bolar gütihin barğa mahtal bütün terdebit. Эги бар болаңгын беги жаллак бут беге тирахтак биттен сүрагы долгутар ийлак тыллары этеллер. Тунтар улугун күйкөйн ээлеген олоктоого Сахалис бүлүгөтүн үйрөгөлүтүн туйгуна Российская Федерация Опсе үйрөктөнүн бочотта үлөтө үлө бетерене күйкөйн ээлеген сайдытыгар кылатын ээн белие кайкыта үрдү категориялак сахатылын оннан литературатын учуутала Күндүтүк саны режийдерин, балкыларын, ийелерин, Ангелина Петровна Евсееваны, алтун саан тулар өрүгөдөк күнүнен итийти кестиңлик эгаддейлер, алгыс тыл маанытын, керебеэлэк, амарак дугалак, үтүөкен кейлер келетелдер. Айымнила күлөгөр өссөрдүк ситийлери багарабыт, чеген чебдик бол, бастың санаан баргара, соргулак санаан салалла, ыра санаан тулы туруктун диен алгыбы диен этелдер, Аймак биле жоно оголоро Жокускайттан Илларионовтар, Филипповтар, Евсеевтар, Казаковтар, Григорьевтар, Диадоровтар.
ütüğünü ıralır, kereni üksetir cük gördük. Amarak sanalak, uyağa sürektek, gün bütün gündü iyelerin, ağaların, ehelerin, ebelerin, Maria Onna Ivan Golikavtarı, Jordan Zılustata sarın sarınlarıttan öyühün, bebelerin sitersen, bir solunan oluq ustun argıstahın kelbit ürülak günlerinden ıtık manajanların ididik istinlik ağırdeliller. Bağırabıt estibet erçimi, çegen çabdik durugu. Oğullar gütügar senler gidiger melcik yüz kömü, öyübül tirak boğulan, örsullarga etenine, jollahtı kolorol gütügar bağırabıttan ütüyünü tüstünler ağırdeni katarı. Oğulları senlere. Oluğun erelle kargıhım kündü kergenin amarak ağaların taptallak uolun, Sakarys Bülgatın spordun yüreğiliyetin tuyguna sport mağastarı Andrei Nikolaevich Vinokurov'ı 5-5 sağın toları bülüyde gününen sakalı sayğastı kaykallılar. Bağırabıt kolobur ostor kündü kehibitigar sakal mağın kundu kıtanak durubyanı, uğarabat ederdiyer çimi, bulgurubat er sananı. En oluq kor ülağar sitespit sitihilergin sığanalıbı, ügü sütçatı ep kan öttünen sayınlaran, kıyıgı kutuğa siddabikkinen kiyen tuttabıd, çugan jongor isteng sığanlar, taptalgar, maktanabıd. Diyen üyörünü kseter yeylak tılları kerdeller, mena kağlas balık tağıttan, jukuskayttan, iyete, ağata, kergene, oğuluru. Усалдан бәдететтен төрүттәк татта ытык көлүн олоктоого күндүтүк сыныр браттарын, убайдарын Яков Николаевич Спиридоновы үбүлүйдө биген бес сагынан сакалы айкалылар уран кайды уруйдулар. Эн кил колку көгөскөнөн, көнө семей майлыгынан, бийги туспутугар камнигынан барбытыгар дириң ытык табылы олокко эрелүүс кетеген. Үләғар сетегелер кеттен, жон бастыбылын ыларгыттан астынабыт, онна кен тоттабыт. Бағарабыт әйеқа кытанақ дұру бияны, жекергенгер кетеңе болуыны, сетегелері жолы, сұрғылақ, олығы дейлер, бары үтеуіні кітті, Мочкиннар, Самсонақтар, Лазаревтар, онна кенелер оғылары жекергеттірі. Долугур нейлеген олоктоого өр сылларга суоппарынан эңкеле суок үлелебит. Килбиенне күлетин эхимметалинен нагарадаламмыт. Күндү кергенигер ытыктыр агаларгар Илья Михайлович Ивановка биен бес саанан ити истин эгаддалерин тиредделлер. Багарабы тейеха тумуга туттар бат жанга жахакка карыйттар бат. Кытаанак дурубияны, саппагыр бат санааны, чөл чеген тургуден. Бага санаа бастыгын аныллар, Эрдене кытта кергене жукускай кураттан кыргыттара күтүеттере сиене. Истиңник саныр кигилерин Нюрба улугун Антоновкатын олоктоого Любовь Николаевна Игудинаны бийген сагын толбут үйрүлөх бөлүйүнөн онна Сахар Республикадын Дорубия карыстабылын туйгуна үрдүк аты ылбытынан идейдик истиңник теңге бөрөн туран эгерделилер таптыр жана. Багарабыт кытанак Дорубияны үгүз үйрүүнү күн сиргер бар үтүүнү жоллок ухунологу. Биги туспутугар аксабат камнын, эяга сыгынын, болгонтон, өйөбүл терак боларын эхин барга макталбытын тердебит. Сылгын соруккун бүтөр угугар дери тердагын, уна каннык демейдертен толлубат болангын эяка жон муңура суак эренер. Бага санаан барыда баргара толуктун, алгыспыт үтүөтө санаабыт тырдыга эяка тийяктын, убастыбыт, таптыбыт ден эс сүрактан этеллер Жокускайттан, Юрбаттан, Антоновкаттан аймактара.